Alors maintenant, je clique sur le R avec lequel est attaché le singe là. Et je vais mettre sur cette forme un contour, soit par la palette aspect, soit par la palette stroke, un contour blanc à l'extérieur de la forme, de manière à ce que la lisibilité de la tête du singe notamment soit meilleure. Là, je vois que ça rentre en collision avec une étoile, c'est foireux, on se demande ce que c'est. Ici, la courbure du R, oui on la sent, mais ça aurait peut-être plus de classe s'il y avait un bord blanc sur le R. Donc, ok, je sélectionne ça, je mets un contour blanc avec une certaine épaisseur, c'est donc dans la palette contour, Window Stroke, une épaisseur qui se met à cheval sur le... qui se met à cheval sur le contour du tracé, mais par les options ici, Show Options, je vais dire que ça va aller à l'extérieur. Alors il veut pas le faire, c'est pas grave, s'il veut pas le faire, on va... Oui, parce qu'on est... non, il n'y a pas de raison. Bon, pourquoi veut-il pas le faire, ce contour blanc? Parce qu'en fait le R est en dessous des étoiles, évidemment, idiot. Ah, alors, il faudrait... Ben oui, le R était là avant que je crée les étoiles, donc il est en dessous, il faudrait qu'il passe par-dessus. Donc dans la palette des calques, Window Layers, je dois faire passer le R, le déplacer au-dessus des étoiles. Je peux aussi le faire par Object, Arrange, Bring to Front, Objet, Disposition, Amener à l'avant-plan. Voilà, ça marche, c'était ça. C'était bêtement ça, il fallait que ce soit au-dessus des étoiles. Et là, ça fait ce que je veux que ça fasse, c'est-à-dire un contour blanc qui empêche que les étoiles aillent coller contre la silhouette du R. Même chose ici. Un contour blanc sur la tête du singe. À l'extérieur, je vous rappelle, pour que ça ne modifie pas le dessin du singe. À l'extérieur. C'est une des deux manières de faire les choses. On peut aussi le faire par la palette aspect, dupliquer le fond, lui mettre un effet de décalage. Tous les chemins mènent à Rome. Il y en a qui sont plus faciles que d'autres.